Mionlaigh mar chúigiú colún an Tríú Reich. Podchraoladh le Torlach mac an mí. Tá is a going na fada nach raibh na Naitsithe gan sim a chorins na teanga an Celtacha. Ach tá taidas darúil déanta le blianta beaga anuas, a heispálan cécho sophisticúil is a bhí teangólathe an Tríú Reich, agus iad i géirí úsáid a bhaintas Mionlaigh, teanga agus cultúrtha, mar chúigiú colún I measc na náid. Ní miste coimhnó bhrí an legan cainte sin, burann sé le hachtra I go cahar na Spáine. Faoi an generál feisisteach Mionlaigh roimh dó únsaí dhéanamh ar Madrid. Go raibh ceithre colún saoirse aige féin, ach go raibh chúigiú colún aige I stig sa chathair. Séir de bhí gceist aige ná loch tacaíochta na feisisteach I measc an phobal. Tá sé mu ar Hitler gur chlíteoir gan trúg an taise bhí ann, agus ag pléile náisiún beagan I Eorpa. Ach ar an déabhile, bhí ordmheas ar Hitler I measc na náisiún beag go mhaol ó Stalin, mar an Intinn agus an Lituáin. Cheapatar féin gur sláánthóir a bhí in san deachtáir Gearmánach, agus bhí siad sásta trid ar a hon. In sna tíortha faoi orgabháil, chhlacht sé straitéis divide et impera. Spraig sé glúiseachtaí na scarúnathe. Sa bheirg, thug na Naitsithe tacaíocht an na náisiúnathe pléimeanacha, agus bunaíodh míríste pléimeanach chun chorannaigh na résistance. Nuair a ghabh Hitler an Czechoslovak, thug sé stát neamhspleách don na Slovakic faoi threoir sagad Catholic an Monsignor Joseph Tiso. Thug sé ceadagín don na Slovakic, fagus a bhí siad sásta giúdaigh na tíre a chur go campaí an bháis sa Gearmáin. Ach le deire an chogaí bhí deire le thard bhíonanta na Slovakach, agus curú an Monsignor Tiso chun báis mar eoltóir agus chorpach cogaí. Bhí an scéal mar an gcéanna sa chráid. Thug Hitler séir stát an phobal Ríocht Aontaithe sin, agus bhí siad ar níhil ag marú giúdach go fóg agus Serbiach. Ach faoi chur an mariscal Tito stad leis an Airlach agus leis an séir stát freisin. Tar éis treascart an chomanachais an óid, fóir an chráid agus an Slovak saoirse a ríist. Beidir go bhfeice míad stát pléimeanach á chorar bon amach an seo. Bhí sé ar intinn ag Hitler an elvéis a gháil, nuair a bheith am aige. D'irtar go raibh saoidúirí Gearmánacha ag fáram Rómánaise agus iad ag olabhúd an oibríocht sin. Ní adran raibh sé ar intinn ag Hitler séir stát a thabhairt don bhearnach Rómánach. Tá is agan go raibh siad díon ar na Sorban, Mionlaigh teanga Slavach in uirthir na Gearmáine, atá ag seasamh an óid go fáileann sin san látá nniuam. Ach is dóchaí go raibh sé ar intinn ag Hitler réimse na Rómánaise a bhronne ar Mussolini mar chud den Italia irredenta. Bhí sé ráite le fada ag teangólacha na hiodála feisistí nach raibh sa Rómánis ach conúint Dálach. Nuair a bhris an cogadh amach, thuig na hollúna Gearmánacha go mbeadh an Tríú Reich in ann tarbh a bhaint as an náisiúnachas Celtach. Bhí Ludwig Mühlhausen mar olibh le teangacha Celtacha I Merlín. Nazi dígraiseach a bhí ann, agus éon a chorba ar Julius Pacarni a bhrise was a fost. Mar cé go raibh léon na Gaeilge ar a thuil ag Pacarni bocht, bhí seanmháthar giúdach ag go freisin. Peiscéala, faoi 1940, bhí
Unternehmen Seelöwe, Ríocht Aontaithe, a olafó a gunna na Breataine móra. Agus bhí sé intinn Mühlhausen tagháil le náisiúnithe aitheanta sa bhreatain bheag agus in Alban, dá mar rud ag an éireach le Hitler an Ríocht Aontaithe a chur faoi chois. Beidir go bhaigh siad saor stát Celtacha dóibh féin, díreach mar na Crótaigh agus na Slóvacaigh. Bhíhas ag ceapa go mbeadh cudhá do muoinse na Éirinn, pobal bra Caitlicach arís, báúil do Naitsithe freisin, nó a gunna na Sasanach ar a raid. Sa bhliain 1941, thosnig Hans Hartmann, scoláire Gaeilge eile, ag obair sa rainn gnóchaí achtracha in Berlín, áit a raibh sé i mbun ranóg Éirinnach an radio Ghearmánaigh. Bhí sé do ggóilgus ar an ranóg seo propaganda náitsach a chraoladh go Éirinn, in Gaeilge agus in Éirinn. I measc lucht teangolaíochta, tá clú agus cáil go fáil ar Leo Weisgerber. Duine teangólathe is cumasaí do chuid na Gearmáine san 20 haois. Bhaigh sé an teoiric chéimantach ar a doctor inhaltsbezogene Grammatik, nó gramadach díreithir ar an inachar. Scoláire Celtach a bhí ann dús báire, mac léon le Turnheisen, agus Insíonn 1930 bhí sé ina olamh de teangolaíocht i Marburg. Sa bhliain 1941, thug Weisgerber léocht acadúil uaig ar an téama na náisiún Celtacha mar thimpeall ar hasanna. Ina nacht sé smaointachas na Naitsithe faoi na Celtaigh agus a teangacha, agus an ról a bhí an andóibh is straitéis cultúrtha Hitler. Ar feagan cogaigh, bhí Mühlhausen agus Weisgerber ag obair don SS. Bhí Weisgerber mar ifigach cinseachta i Rennes le din orgabháil na Franca. Bhí sé man an radio a chraoladh i Británis, agus bhí sé andíograseach ag cur cultúr na Britáine chun cín. Bhíodh sé ag obair as lámh a chéile le náisiúnithe Británacha an ama sin. Agus bunaíodar mídhíste Británach chun chuidú leis an SS agus an Gestapo a gunna na Résistance. Fiúla in na forgabhála, bhí náisiúnithe Británacha a únsaí ag glucht na Résistance. Dún bhaíodh an tathair Jean-Marie Perrault, náisiúnaí Británach agus frithúdaí aitheanta agus daoine áirithe eile. Agus tar éis an chogaigh bhí ar na náisiúnithe íoc as a bheall ar an bhrainc. Déir ó iad chun báis nó chun príosúntaachta ins na cuairte na Francacha, ach mar is ól de chách d'éirigh le éalú agus cur fuchu in Éirinn. Bhí plán ag Hitler Unternehmen Grün, Eibríocht Glas, chun éire a orgabháil dá magá é, ach ní raibh sé riamh in áiríre leis. Bhí éasig arm na Éirinn faoin blean fiú amháin. Tá méach éire faoi orgabháil is sé is dóchaí go méach Mühlhausen agus Hartmann ina nifigigh SS I mala átha clia agus in Gaeilge a chur chun cín acu. Ní raibh Hitler ach leathdá faoi gháil na Breataine móra ach uird. In Éirinn na dála, bhí meas áirithe aige ar na Sasanach. Nar heran folk na himpeachta damhanda iad, a raibh na cineocha íochtaracha faoi smacht acu mar bacháil. Bhí Hitler agus Churchill a réan barúil faoin ábhar sin gan dát. Chun achhaimire I dhéanamh an scéal seo. Is léir ón taide staróil inis, go raibh antiscint ag na Gearmánaigh in aimsear an Tríú Reich, do chóirsaí teanga a gutaine, agus de teanga go Mionlaigh ach go háirithe. Agus má be díal Hitler, is léir go raibh Mionlaigh agus náisiún beaga ar fud na Eorpa sásta
An anamach a dhíol leis chun na saoirse a bhaint amach agus a gcuid náid a chur faoi chois. Nach maithin rud é nár bhac sé de hinán íaglas Éirinn in Éirinn na dála. Bhí sé bhigéisteach le Mionlaigh mar chúigiú colún an Tríú Reich. Podchraoladh ag Torlach mac an mí. Má hean an podchraoladh seanibh, gribhiste like, subscribe agus share agus comment a ágáil más Mionlaigh. Go dtí an teachtain seo chuain mar sin, slán.